kekuasaan. Dongan dari bahasa i ma tingkir betong di bagasan sadari on. Jadi di hamu ama inang, parjolo dohononku tu hamu mauliate godang. Alana holan nampuna anggi do manang halak bapa do manang holan goarna do anakna. Alai hamu do na gabe natuatuana selama ibana dison. Di sada sisi sada uluan di huria ibana, alai di sada sisi gabe anak do ibana, gabe ito, gabe abang, gabe anggi do di hamu angka sude amang inang nami na adong di huria on. Mauliate situtu amang inang, apalagi nangkin hubege hami sian anggi nami songon i ma pambahenanmuna di masa Covid. Di telepon diboto hami do barita i, alai ndang boi na ro songon dia pe carana asa ro dison tong ndang boi. Ba holan i do ma na adong di on ma didok tu bapa i, alai ala adong do hamu dison natuatua ni anggi nami dison na mamparrohahon, na mangkaholongi ibana sian na sarohamuna. Mauliate amang inang. Ditambai Tuhanta ma di hamu angka pasupasu, hahipason na ganjang ni umur. Dipasupasu Tuhanta ma sude angka na niula tanganmuna. Nang songon i di huria HKBP Cawang on, lam tu dambana tu torokna ma angka bilangan ni jolma na porsea na ro tu hurianta on laho mamuji pasangaphon Debata. Jadi nang songon i di amang preses na mewakili halak inang pandita dohot rombongan, mauliate amang inang di harohamu, anggiat ma lam tu dengganna sude angka pelayanan na laho siulaon ni halak inang amang muse ke depanna. Songon i di amang pandita Panjaitan, selamat bertugas ma di hamu amang, di na manguduti ulaon na dilanjuthon ni amang pandita Aritonang. Dipargogoi Tuhan hamu amang di na mangulahon holongmuna di huria on. Songon i ma hata sian hami amang inang, mauliate godang, horas ma di hita saluhutna. Horas ma di hita amang inang. Ndang adong pola sidi-sidi, jonok do molo mas ate amang inang. Molo naeng pajumpang hita, boi do hita hatop. Na boi do beremongmuna tiba-tiba di WC, ya kan? Boi do tiba-tiba di PKN dohot di dia. Na pasti holan ndang adong na asing selain hata mauliate sian hamu sude, sian mulai singkolanku nangkin pistar-pistar, jala memang pistar-pistar do angka ianakhon ni huria dison. Itu harus diakui, songon i muse nangkin naposo, punguan ina, tarlumobi lansia. Memang yang paling banyak, apa namanya, di 1 tahun terakhir ini bersosialisasi do lansia on. Ala memang luar biasa do haringgason ni lansia on. Tolu do iba, iba do na tolu. Molo na hudok di tingki i, molo mas, hea ro masa, ro udan di Cawang, di Jawa, di tingki i. Jadi, ai na ro udan, ro dope naeng on, punguan lansia on, na roha, husungkun di grup. Ai ro udan di huta nami on, amang inang, boha di hutanta, boha, ro do? Boi do hita ro baku-baku lansia? Aha ma alus ni amang inang lansia on? Anggo i selalu membekas do i. Nga di gareja hami amang, ro amang. Jadi, ini luar biasa. Ya. Nga di gareja hami, nah, sampai jam 4 masuk, tong 4 nga di gareja. Tong, jadi memang luar biasa, alani sehat-sehat ma amang inang, tarlobi angka lansia, ganjang umur, ya, boi dope muse mangalehon angka poda, nasihat-nasihat tu sude angka ianakhon, dohot tarlobi di hurianta on, manuturi angka dia na hurang, mangalehon angka masukan-masukan pe, denggan do i tong. I ma hata mauliate nami di amang inang lansia, nang songon i ma, molo di angka na minta pelayanan di gereja, ya biasa do i, di angka amang inang. Jadi molo pe adong angka, aha do goarna, semacam dinamika-dinamika, ya itu normal. Di sude HKBP, HKBP do songon i, ya. Alai, dung na sidung be hami nuaeng, secara struktural di pangkobasion nami, alai anggo parsaratan pensiun antong. Jadi angka amang inang, jadi molo tung adong angka ulaon pasti roha, adong ulaon habuk ni roha pe, marboa-boa amang dohot inang, sian Pulo Mas tu son salah do. Jadi asa binoto ro, nang hami pe annon, pintor hatop do marboa-boa, molo adong angka ulaon ni las ni roha dohot nang singkop. I ma sidohonon nami, ate angka amang inang di kedua pembangunan manggohi ma dohot sude, asa anggiat nian boi tarsidung angka na pinasinta ni rohanta. Pos roha di amang panditanta, amang pandita Panjaitan, pengalamannya sudah jauh melebihi saya. Saya harus katakan itu. 17 tahun kepembendahan, beda ya, Abang? 17 atau 18, ya. 18 tahun. Nah, ini baru tahu, ya. Jadi, ya, pasti akan banyak nanti pemahaman, ya. Tadukung ma. Udah lalu ikut. Didukung, mau bersinergi, jala sadalan, sapikiran, molo adong perbedaan, unang ditadingkon, alai tetap rap. Rap laho mangulahon angka pangkobasion. Sai adong angka perbedaan. Ate angka amang, pasti sai adong, alai pos roha, annon sude jemaat, sude parhalado bersinergi laho mangulahon angka pangkobasion. Songon na binahenmuna tu hami. Dukunganmuna luar biasa, terlebih kepada parhalado, dohonon nami, selama 4 tahun 5 bulan on, sangat luar biasa, benar-benar didukung benar-benar sehingga pelayanan sebelum COVID, semasa COVID, setelah COVID bisa berjalan. Anggo hami do, kan terus hami do saat nami. Alai adong angka parhalado, na boi mangulahon angka taonanan, gabe boi ma tarula hami sahat tu nuaeng. Laos songon i ma baen hamu, songon na binahenmuna tu hami angka na uli na denggan i, angka amang inang, songon i ma baen hamu tu amang panditanta na imbaru. I ma ra annon langsung ma borhat hami sian hurianta on, dohot sian jabu na hinahi hami. Annon paulahon nami ma kunci tu amang Tobing, untuk selanjutnya, boi dope annon mangkatai angka parhalado, laho manariati na ringkot tusi. I ma ra na boi sipasahaton nami tu hita saluhutna, amang inang, tangiang, marsitangiangan ma hita, saling komunikasi tetap di angka ari na mangihut. Na parpudi dohonon nami, mauliate ma tu amang praeses na diwakilhon ni inang pandita Ridho i, mangkatai tu hita sude, na dipaborhat hamu hami, Kak. Jala dijangkon kakak, amang pandita, ulang tahun jadi son, dipasupasu Tuhan ma kakak tong, di sian angka pangkobasion dohot tarlumobi di angka cita-cita, sihol ni roha. Jadi, amang inang, amang suami ni inang panditanta, maju do, anggo dohononku do, laho meningkatkan pelayanannya. Amang Jansen Sitompul, anggo di tingkat distrik, ndang adong pandita na songon i. Di tingkat distrik, di tingkat Topan, HKBP, ya, ada yang alai pelayanan ni amang i, ndang naeng holan di HKBP. Alai naeng ma semakin melebar ke negara, alani i naeng maju ma di, anu, apa, DPRD Jakarta, wilayah Cakung, Pulo Gadung, Matraman. Ini bukan kampanye, amang inang. Alai molo adong angka na tulus mangalehon angka pangkobasion di tonga-tonga ni huria, pasti juga akan melakukan hal yang sama di bangsa dan negara ini. Sedikit saja perbuatan baik dapat membawa kebaikan-kebaikan kepada bangsa ini. Molo adong Cakung, Matraman, Pulo Gadung, angka tuturta, ndang salah annon paboaonta sian PDIP Perjuangan, Jansen Sitompul, tapi kampanye nominal, alai adong na sahurianta na mangalehon roha, itu memang dalam harus didukung. I ma songon, tong ma tatangiangkon, asa anggiat angka na pinarsinta ni amang dohot inang, boi dipasahat Tuhanta. I ma ra na boi pasahat tu inang, dohot, apa udah juga soal nama inang pandita resort. Ya, jadi, nama inang pandita resort. Jadi, luar biasa, amang dohot pendeta yang benar-benar memperhatikan saya juga di Resort Lasroha. Saya mah tetap lebih komunikasi, orang itu pulau Gadung. Malah adong parmahan nami, hubaen ma disi. Ate da, i ma na hupasahat hami. Tuhan memberkati kita semua, amang inang. Sehat-sehat ma hita sude. Horas.